Jamás desistas de ser feliz, mi querido amigo. Puede que tengas defectos, estar ansioso y vivir irritado, pero, no te olvides que tu vida es la mayor empresa del mundo. Solo tú puedes evitar que ella vaya en decadencia. Hay muchos que te aprecian, admiran y te quieren. Me gustaría que recordaras que ser feliz no es tener un cielo sin tempestades, caminos sin accidentes, trabajo sin cansancio y relaciones sin decepciones. Ser feliz es encontrar fuerza en el perdón, esperanza en las batallas, seguridad en el palco del miedo y amor en los desencuentros. Ser feliz no es solo valorizar la sonrisa, sino también reflexionar sobre la tristeza. No es apenas conmemorar el éxito, sino aprender lecciones en los fracasos. No es aprender a tener alegría con los aplausos, sino a tener alegría en el anonimato. Ser feliz es reconocer que vale la pena vivir la vida, a pesar de todos los desafíos, incomprensiones y periodos de crisis. Ser feliz no es una fatalidad del destino, sino una conquista para quien sabe viajar para adentro de su propio ser. Ser feliz es dejar de ser víctimas de los problemas y volverse actor de la propia historia. Es atravesar desiertos fuera de sí, ser capaz de encontrar un oasis en lo recóndito de nuestra alma. Es agradecer a Dios cada mañana por el milagro de la vida. Ser feliz es no tener miedo de los propios sentimientos, es saber hablar de sí mismo. Es tener coraje para oír un no. Es tener seguridad para recibir una crítica, aunque sea injusta. Es besar a los hijos, mimar a los padres, tener momentos poéticos con los amigos, aunque ellos nos hieran. Ser feliz es dejar vivir a la criatura libre, alegre y simple, que vive dentro de cada uno de nosotros. Es tener madurez para decir, me equivoqué. Es tener la osadía para decir, perdóname. Ser feliz es tener sensibilidad para expresar un, te necesito. Es tener capacidad para decir, te amo. Mi bello amigo, deseo que tu vida se vuelva un jardín de oportunidades, para ser feliz. Que en tus primaveras, seas amante de la alegría. Que en tus inviernos, seas amigo de la sabiduría. Y, cuando te equivoques en el camino, comiences todo de nuevo, porque así, serás más apasionado por la vida perfecta, y, descubrirás que ser feliz, no es tener una vida perfecta, sino usar las lágrimas, para regar la tolerancia. Usar las pérdidas, para refinar la paciencia. Usar las fallas, para esculpir la serenidad. Usar el dolor, para lapidar el placer. Usar los obstáculos, para abrir las ventanas de la inteligencia. Jamás desistas. Jamás desistas de las personas que amas. Jamás desistas de ser feliz, pues, la vida, es un espectáculo imperdible. Sé feliz a tu manera, porque la felicidad no es lo que dicen los demás, sino, lo que a ti te hace feliz. ¿Qué te hace falta para ser feliz? A mí, para ser feliz,
me basta con un poco de cielo azul encima de mi cabeza, un vientecillo tibio y la paz de mi espíritu. Después de muchos años de tropezar con la vida, aprendí muchas cosas. Aprendí que en la vida hay altos y bajos. Que no todo es blanco o negro. Que después de la más horrible tormenta, viene la calma. Que después de la oscuridad, hay un amanecer. Un deseo no cambia nada, pero una decisión lo cambia todo. Aprendí a no esperar a que pase la tormenta, sino a caminar bajo la lluvia. Aprendí que era mejor no preocuparme demasiado, porque lo que llega es por algo, y lo que se va, también. Aprendí a no compararme con nadie, tener la cabeza bien alta, y, también aprendí, que no soy ni mejor, ni peor que nadie, simplemente soy yo, y eso, nadie lo puede superar. Aprendí a causar molestias, diciendo la verdad, que causar admiración, diciendo mentiras. Caminando por la vida, comprendí que lo más importante, no es lo que uno tiene, sino lo que uno vale. La mayor parte de la infelicidad que sientes en tu vida se debe al hecho de que te estás escuchando a ti mismo, en lugar de hablarte a ti mismo. Necesitas verte realmente como eres, y no como te imaginas ser. Si sabes que tu intención fue dar lo mejor, no tienes nada que lamentar. Si todo a tu alrededor está en tinieblas, si tu corazón está desesperanzado, no olvides jamás que eres luz, y puedes iluminar el camino más oscuro. Tú tienes el poder. No dejes de alumbrar el camino tuyo y de los demás, con tu fe y tu alegría. Ánimo, siempre hay un nuevo amanecer, y ese amanecer es hoy. Abraza tus debilidades, y nunca te dañará la opinión ajena. Si llenas tu cabeza de miedos, rencores, odio y pesimismo, no dejarás lugar para tu alegría. Sé tú en ti, vive y aprende a vivir, vive y no tengas miedo a vivir. La vida del ser humano, no se mide por los años físicos que ha vivido, se vive por su entusiasmo, por su estado de ánimo y por lo que haya logrado hacer en la vida. Porque el entusiasmo engendra la fe, y la fe engendra la acción. Reír es arriesgarnos a parecer tontos. Llorar es arriesgarnos a parecer sentimentales. Presentar nuestras ideas es arriesgarnos a ser traicionados. Amar es arriesgarnos a no ser amados. Tener esperanza es arriesgarnos al fracaso. Pero, debemos arriesgar, porque el mayor peligro en la vida es no arriesgar nada. Vive y arriésgate a todo esto. Arriésgate a ser feliz. A realizar tus sueños. A lograr tus propósitos, porque no tienes nada que perder, si lo intentas. Al final de todo, lo perderás todo, pero todo será a su debido tiempo. Vive y aprende a vivir, vive y sé feliz. Abraza y besa mucho, porque el tiempo se va volando, y, al final, solo quedan recuerdos, y, a veces, lamentaciones por lo no besado. Cada mañana dale gracias a la vida, por lo que te da, por lo que acomoda y también por lo que te quita.
El hombre se esclaviza del lujo y las vanidades, y se olvida que la felicidad está en las cosas sencillas de la vida. Quien es feliz, hace feliz a los demás también. La felicidad, mi bello amigo, la felicidad consiste en tomar con alegría lo que la vida nos da, y en soltar con la misma alegría lo que la vida nos quita. La felicidad no se ahorra, ni se guarda para mañana. Cuando puedas ser feliz, sé feliz con todas las ganas. El hombre feliz no es el que carece de problemas, sino el que lucha constantemente por superarlos. Recuerda que ser feliz no es tener millones en el banco, tienes 1.000.000 de razones para ser feliz. Yo empecé a sentirme feliz cuando aprendí todo esto. A quererme más. A dejar ir. A no aferrarme a nada. A creer en mí. A confiar en la vida. A fluir con las circunstancias. A no ser esclavo de las palabras de los demás. A dejar de pensar tanto. Y abrirme a sentir. Ser feliz es abrir tus alas desde la autenticidad que eres, dejando que la música de tu corazón suene más fuerte que el ruido de tu mente. Todo en esta vida es temporal, así que, si las cosas van bien, disfrútalas, porque no durarán siempre. Y si las cosas van mal, no te preocupes, no van a durar para siempre, tampoco. Lucha siempre por lo que quieres. Aprende a valorar lo que posees. Conserva con amor lo que tienes. Trata de olvidar lo que te duele. Pero, sobre todo, disfruta con los que realmente te quieren. No busques la belleza en el rostro, búscala en los sentimientos. No busques la hermosura en el cuerpo, búscala en el alma. Lo más difícil de aprender en la vida es que hay puentes que cruzar y puentes que quemar. La felicidad es un viaje. Es también una elección que tú debes hacer. Puedes maravillarte de los diamantes que hay en tu camino, o puedes seguir corriendo toda tu vida, persiguiendo ese cofre del tesoro, que resulta estar vacío. Jamás permitas que tu felicidad dependa de otra persona, eso te pertenece a ti, eres el único dueño de tus sentimientos. Jamás desistas de ser feliz. La vida es un espectáculo imperdible que te regala Dios cada día. Aprovecha al máximo cada hora, cada día y cada época de la vida. Así podrás mirar al futuro con confianza y al pasado sin tristeza. Sé tú mismo. Pero, sé lo mejor de ti mismo, ten valor para ser diferente y seguir tu propia estrella, y no tengas miedo de ser feliz. Goza de lo bello. Ama con toda el alma y el corazón. Olvídate de lo que hayas hecho por tus amigos, y recuerda lo que ellos han hecho por ti. No repares en lo que el mundo te debe, fíjate en lo que le debes al mundo. Cuando te enfrentes a una decisión, tómala tan sabiamente como te sea posible, y, luego, olvídala. Y, sobre todo, recuerda que Dios ayuda a quienes se ayudan a sí mismos. Vive cada día a plenitud, y no busques la felicidad en el exterior, porque está dentro de ti, y,
solo de ti, depende ser feliz. Vive lo que sientes y lo que ves, sin pensar en los días que aún no llegan. En la vida, existen muchas cosas valiosas de las cuales no nos percatamos, y puede que estén más cerca de lo que imaginamos, solo debes buscarlas mientras puedas, y evitar el lamento, cuando ya no estén presentes. Simplemente, te hablo de cosas que no pueden ser halladas en lo material, ni en las ideas sin sentido que no te dejan dormir. Porque vivir, mi hermoso amigo, vivir, no es solo saber respiras, y sentir que tu corazón late al ritmo de tus emociones. Vivir es saber que puedes ser algo más de lo que eres hoy, y sentir que el tiempo no será suficiente para ofrecer todo el valor que posees. La felicidad no depende de lo que te falta, sino del buen uso que le da a lo que tienes. Los ríos no beben su propia agua, los árboles no comen sus propios frutos, el sol no brilla para sí mismo, y las flores no esparcen su fragancia para ellas. La vida es buena cuando tú estás feliz, pero es mucho mejor cuando los otros son felices por causa tuya. Quien no vive para servir, no sirve para vivir. Cuando sientas algo que te haga vibrar el corazón, no te preguntes qué es, solo vívelo al máximo, porque esa emoción, esa sensación, se llama vida. Sé feliz a tu manera, porque la felicidad no es lo que dicen los demás, sino lo que a ti te hace feliz. Las personas felices tienen dos cosas en sus labios: sonrisa y silencio. La sonrisa puede resolver un problema, el silencio puede evitar problemas. El azúcar y la sal se pueden mezclar, pero las hormigas rechazan la sal, se llevan solo el azúcar. Selecciona las personas correctas en la vida y haga su vida mejor y más dulce. Si tus enemigos te verán caminando sobre el agua, dirán que es porque no sabes nadar. Incluso si bailas sobre ella, te acusarán de levantar polvo. Haz que tu ambición sea vivir una vida tranquila, ocúpate de tus propios asuntos, y trabaja. Haz siempre el bien, actúa en libertad, perdona y busca la paz interior, esto te dará felicidad. Recuerda, nunca luche con un cerdo, ambos se ensuciarán, pero el cerdo lo disfrutará. No es lo que llevas en tus bolsillos lo que te hace un ser feliz y valioso, sino lo que dejas en los corazones de otros. Jamás desistas de ser feliz, pues la vida es un espectáculo, y cuando te rías de ti mismo, es porque has encontrado la felicidad. Ser feliz es atravesar desiertos fuera de sí, y ser capaz de encontrar un oasis en lo profundo de nuestra alma. Ser feliz es besar a los hijos, dar amor a los padres y tener momentos únicos con los amigos, aunque ellos nos hieran. Felicidad es encontrar fuerza en el perdón, esperanza en las batallas, seguridad en el espacio del miedo, amor en los desencuentros. Felicidad es tener sensibilidad para expresarte necesito. Ser feliz no es solo valorizar la sonrisa, sino también reflexionar sobre la tristeza. Es tener coraje para oír un no.
Es dejar de ser víctima de los problemas y volverse un actor de la propia historia. Es tener la humildad para decir perdóname. Ser feliz es agradecer a Dios cada mañana por el milagro de la vida. Felicidad no es apenas conmemorar el suceso, sino aprender lecciones en los fracasos. Es no tener miedo de los propios sentimientos. Felicidad no es apenas tener alegría con los aplausos, sino encontrar alegría en el anonimato. Es reconocer que vale la pena vivir la vida, a pesar de todos los desafíos, incomprensiones y periodos de crisis. Ser feliz no es una casualidad del destino o una cosa de suerte, sino una conquista de quien sabe viajar para dentro de su propio ser. Es tener seguridad para recibir una crítica, aunque sea injusta. Es tener madurez para decir me equivoqué. Es tener capacidad de decir te amo. Lo esencial para ser feliz es mantener siempre bien colmado el corazón, incluso de dolor. Sí, incluso de dolor, y aún, del dolor más amargo. Muchos buscan la felicidad, como otros buscan el sombrero, lo llevan encima, y no se dan cuenta. Si quieres ser feliz, haz feliz a alguien. Si quieres amigos, entrega amistad. Si quieres cariño, entrega ternura. Si quieres amor, entrega amor. Si quieres encontrar a una persona especial, trata de ser especial con los demás. Si buscas felicidad, haz feliz a los demás. Cuando uno es feliz, no presume nada, no lo anuncia, ni tiene que demostrar nada, solo vivirlo. Vive, amigo mío, vive. Aún te quedan un montón de cosas bonitas por vivir. Tu mejor versión por descubrir. Sueños por alcanzar. Mejor amigos por conocer. Y, tal vez, un gran amor por encontrar. Agradece hasta los momentos duros, porque todos estos momentos te han llevado a buscar el cambio que necesitas. Yo, tengo una edad en la que ya dejé de estar pendiente de muchas cosas, no tengo por qué aclararle a nadie lo que soy, lo que hago, ni a dónde voy. En este momento de mi vida, tampoco me importa si me quieren o me odian. Vivo mi vida sin hacer daño a nadie, y soy muy feliz. Nunca olvides, se necesita muy poco para vivir una vida plena y feliz. ¿Sabes, amigo mío? Se nos proponen caminos inesperados para ser feliz. Nuestra sociedad tiene otros métodos para que seamos felices. Se nos propone escalar los mejores puestos, aunque para ello tengamos que traicionar al compañero. Se nos propone renunciar a toda justa inquietud, arrastrarnos por el suelo, buscando una mirada complaciente de los de arriba. Yo creo que una persona feliz es la persona que no ha puesto su esperanza en el dinero, ni se instala entre las cosas de esta vida, ni se deja corromper, aunque le cueste. Feliz es la persona que no inclina su frente al poderoso, ni traiciona al compañero de trabajo, ni renuncia a la lucha del presente.
Feliz es la persona que no sigue los caprichos de la vida, ni hace caso a los engaños, ni se deja llevar por charlatanes. Feliz es la persona que no vende su inquietud ante amenazas, ni claudica de su rumbo ya trazado, ni se hunde en el silencio de los cómplices. Feliz es la persona que encamina sus pasos por sus sendas. Esta persona será como un árbol grande y fuerte, que da sombra y alegría al caminante. Felices son los de corazón limpio. Recuerda muy bien lo que te diré a continuación, por favor. Lo que llevas en las manos es temporal, lo que llevas en el alma es infinito. Ayer comprendí que si el cielo se oscurece, tengo posibilidades de tomar un pincel, mojarlo en pintura, y pintar con delicadeza sobre un óleo mis sentimientos. Solo es cuestión de no limitarse a lo que tus ojos ven. Pregúntate todo esto. ¿Acaso eres un pintor mediocre? ¿Acaso la vida no tiene colores? ¿Acaso no eres dueño de tu vida? ¿Acaso no posees los recursos necesarios para transformar tu vida? Amigo mío, hoy es un nuevo día, toma un pincel y píntate. Coge un rayo de sol, y brilla, y déjate iluminar, porque eres un ser humano que resplandece por sus emociones. Límpiate. Coge pintura blanca, y haz desaparecer todo lo malo que hay en ti, quizás hoy haya una sorpresa. Sueña, echa a volar tu imaginación, sé esa gota de acuarela que hace el cuadro diferente. Ámate, y ama lo que hay alrededor, no te conformes, el día que dejes todo para mañana, verás tu perdición. Y, sé libre, siente el aire. ¿Lo sientes? Si lo sientes, respira. Qué bello es estar vivo, ¿verdad? Todas las cosas que hagas en tu vida con amor, pensando en ayudar y en hacer el bien a otros, siempre será ganancia para ti, nunca tendrás pérdidas. No te lamentes por lo que se va. Lo que dejamos escapar, siempre es por algo. El destino, como nosotros, tiene memoria. Lo que llevas en las manos es temporal, lo que llevas en el alma es infinito. Acepta y valora todo lo bello y lo lindo que llegue a ti. No dejes que se marche, para que después, no llores porque la vida no te lo concede. Cuando comienzas a desear cosas buenas a la gente, hasta esa que te hizo daño, el universo te regala cosas buenas a ti. La bondad es una llave que abre la puerta del corazón. El amor te hace feliz. El perdón te sana. La fe te levanta. Y la verdad te libera. Nada te ata, excepto tus pensamientos. Nada te limita, excepto tu miedo. Nada te controla, excepto tus creencias. Alimenta tu corazón, solamente con amor.
Cuanto más desees cosas buenas a otras personas, más cosas buenas llegarán a tu vida. Ser feliz no significa que todo sea perfecto. Significa que has decidido ver más allá de las imperfecciones. La felicidad no es algo prefabricado. Viene de tus propias acciones. Si quieres ser feliz, deja de intentar cambiar lo que no puedes cambiar. La felicidad es una decisión que debemos tomar cada día. La puerta de la felicidad se abre hacia adentro, hay que retirarse un poco para abrirla, si uno la empuja, la cierra cada vez más. La felicidad es interior, no exterior, por lo tanto, no depende de lo que tenemos, sino de lo que somos. La felicidad es una cosa maravillosa, cuanto más se da, más le queda a uno. El hombre que hace que todo lo que lleve a la felicidad dependa de él mismo, ya no de los demás, ha adoptado el mejor plan para vivir feliz. A veces, queremos ser más felices que los demás, y eso es dificilísimo, porque siempre nos imaginamos que los demás son mucho más felices de lo que son en realidad. Algunas personas causan felicidad donde quiera que vayan, pero otras causan felicidad cada vez que se van. La felicidad no consiste en tener lo que quieres, sino en querer lo que tienes. La suprema felicidad de la vida es saber que eres amado por ti mismo o, más exactamente, a pesar de ti mismo. No permitas que tu felicidad dependa de alguien, porque no siempre esa persona será como crees. Mi querido amigo, de vez en cuando, es bueno hacer una pausa en nuestra búsqueda de la felicidad y, simplemente, ser feliz. Aprender a dejar ir es una de las claves de la felicidad. Si quieres ser feliz, sé feliz. La felicidad también se alcanza cuando lo que uno piensa, lo que uno dice y lo que uno hace están en armonía. Cada mañana, cuando abro los ojos, me digo a mí mismo: yo soy el único que tiene el poder de hacerme feliz o infeliz hoy, no los acontecimientos. El ayer está muerto, el mañana no ha llegado todavía, entonces, tengo solo el día de hoy, y voy a ser feliz en él. Todo el mundo persigue la felicidad, pero, sin darse cuenta, de que la felicidad está en sus propios talones. La felicidad, a menudo, se cuela por una puerta que no sabías que dejaste abierta. La felicidad no reside en las posesiones, ni en el oro, la felicidad habita en el alma. La felicidad, amigo mío, la felicidad es la sencilla armonía entre el hombre y la vida que lleva. Dentro de 20 años, estarás más decepcionado por las cosas que no hiciste, que por las cosas que hiciste. Así que, suelta amarras, navega lejos de puertos seguros, coge los vientos alisios, explora, sueña y descubre. La verdadera felicidad cuesta poco, si es cara, no es de buena clase. El arte de ser feliz está en el poder de extraer felicidad de las cosas comunes.
Con el tiempo, todas las cosas caen en su lugar. Mientras tanto, ríete de la confusión, vive los momentos, y entiende que todo sucede por una razón. ¿Sabes, mi bello amigo? La noche es más oscura, justo cuando está a punto de amanecer. Cuando seas inmune a las opiniones y actos de los demás, dejarás de ser víctima de un sufrimiento innecesario. Recuerda, nadie te puede hacer daño, excepto que tú lo permitas. La felicidad está hecha para ser compartida. Compártela, amigo mío, compártela con todos tus seres queridos, y, así, se multiplicará. Soy Jorge. Mil gracias por escucharme de nuevo. Gracias.